ဟိုနေ့ကတငယ်ချင်းဟောင်းနဲ့မထင်မှတ်ပဲဆုံသေးတယ် The other day I ran into an old friend. The other day I ran into an old friend. ဟိုနေ့ကသူမင်းနာမည်ကိုထည့်ပြောသွားသေးတယ် The other day she mentioned your name. The other day she mentioned your name. ဟိုနေ့ကငါတို့မိုးချုပ်တဲ့အထိစကားတွေပြောဖြစ်ကြတယ် The other day we stayed up late talking. The other day we stayed up late talking. ဟိုနေ့ကသူတို့ရလက်ကိုကြေညာသွားတယ် The other day they announced the results. The other day they announced the results. ဟိုနေ့ကပျောက်နေတာကြားတဲ့စာအုပ်ပြန်တွေ့တယ် The other day I found my long lost book. The other day I found my long lost book. ဒီတစ်စိတ်ကအရေးအသွေးကြောင့်လူသိများတယ် This brand is known for its quality. This brand is known for its quality. ဒီနေရာသူ့ရဲ့စပျစ်ဝိုင်ကြောင့်လူသိများတယ် This region is known for its grape wine. This region is known for its grape wine. သူမကျင်နာတတ်လို့လူသိများတယ် She is known for her kindness. She is known for her kindness. သူကအချိန်တိကျတတ်တယ်လို့လူသိများတယ် He is known for being punctual. He is known for being punctual. ဒီနိုင်ငံကသူ့ရဲ့ပွဲတော်တွေကြောင့်လူသိများတယ် This country is known for its festivals. This country is known for its festivals. ဒီအရှုပ်ထုတ်ကမင်းနဲ့ဆက်ဆက်နေမယ်ထင်တယ် I think this mess is related to you. I think this mess is related to you. မင်းကောင်းကြိုက်တာကစိတ်ဖိစီးရနဲ့ဆက်ဆက်နေတယ် Your headache is related to stress. Your headache is related to stress. ငါဘိုက်အောင်နာကနေ့လယ်စာနဲ့ဆိုင်နေ My stomach ache is related to lunch. My stomach ache is related to lunch. ဒီပြဿနာသူနဲ့ဆက်ဆက်နေသလား Is this problem related to him? Is this problem related to him? ကြာသွားရတာကရင်ကြောပိတ်နေတာနဲ့ဆိုင်နေ The delay is related to heavy traffic. The delay is related to heavy traffic. ငါအပါအဝင်အားလုံးကိုဖိတ်ထားတယ် Everyone was invited including me. Everyone was invited including me. အခုအပါအဝင်ကုန်ကြစရိတ်အားလုံးစာလုံလောက်တယ် The price covers all fees including tax. The price covers all fees including tax. အာလူးကျော်အပါအဝင်မုန့်တွေအများကြီးဝယ်ခဲ့တယ် I bought a lot of snacks including chips. I bought a lot of snacks including chips. အလုပ်သင်2ယောက်အပါအဝင်ဝန်ထမ်းအသစ်တွေခန့်လိုက်တယ် They hire new staff including 2 interns. They hire new staff including 2 interns. ခက်တဲ့အပိုင်းတွေအပါအဝင်အားလုံးလုပ်ပြီးသွားပြီ I finished everything including the hard parts. I finished everything including the hard parts. မေးကြည့်လိုက်တာဘာမှမဖြစ်ပါဘူး It won't hurt to ask. It won't hurt to ask. ခဏလောက်နားတာဘာမှမဖြစ်ပါဘူး A little rest won't hurt. A little rest won't hurt. လိုက်မှတ်ထားတာဘာမှမဖြစ်ပါဘူး Taking notes won't hurt.
Taking notes won't hurt. အကူအညီတောင်းကြည့်လိုက်တာဘာမှမဖြစ်ပါဘူး Asking for help won't hurt. Asking for help won't hurt. နောက်တစ်ခေါက်ထပ်စစ်ကြည့်လိုက်တာဘာမှမဖြစ်ပါဘူး It won't hurt to double check. It won't hurt to double check. မင်းကိုမထိခိုက်စေချင်လို့ငါပြောနေတာ I'm saying this because I don't want you to get hurt. I'm saying this because I don't want you to get hurt. မင်းကိုအလေးထားလို့ငါပြောနေတာ I'm saying this because I care about you. I'm saying this because I care about you. မင်းနောင်တရမှာဆိုလို့ငါပြောနေတာ I'm saying this because I don't want you to regret it. I'm saying this because I don't want you to regret it. ထောက်ပြမဲ့သူတယောက်တော့ရှိရမှာမို့ငါပြောနေတာ I'm saying this because someone has to point it out. I'm saying this because someone has to point it out. နောက်မှပြဿနာတက်လာနိုင်လို့ငါပြောနေတာ I'm saying this because it could cause a problem later. I'm saying this because it could cause a problem later. ဟိုနေ့ကတငယ်ချင်းဟောင်းနဲ့မထင်မှတ်ဖဲဆုံသေးတယ် The other day I ran into an old friend. The other day I ran into an old friend. ဟိုနေ့ကသူမင်းနာမည်ကိုထည့်ပြောသွားသေးတယ် The other day she mentioned your name. The other day she mentioned your name. ဟိုနေ့ကငါတို့မိုးချုပ်တဲ့အထိစကားတွေပြောဖြစ်ကြတယ် The other day we stayed up late talking. The other day we stayed up late talking. ဟိုနေ့ကသူတို့ရလက်ကိုကြေညာသွားတယ် The other day they announced the results. The other day they announced the results. ဟိုနေ့ကပျောက်နေတာကြားတဲ့စာအုပ်ပြန်တွေ့တယ် The other day I found my long lost book. The other day I found my long lost book. ဒီတစ်စိတ်ကအရေးအသွေးကြောင့်လူသိများတယ် This brand is known for its quality. This brand is known for its quality. ဒီနေရာသူ့ရဲ့စပျစ်ဝိုင်ကြောင့်လူသိများတယ် This region is known for its grape wine. This region is known for its grape wine. သူမကျင်နာတတ်လို့လူသိများတယ် She is known for her kindness. She is known for her kindness. သူကအချိန်တိကျတတ်တယ်လို့လူသိများတယ် He is known for being punctual. He is known for being punctual. ဒီနိုင်ငံကသူ့ရဲ့ပွဲတော်တွေကြောင့်လူသိများတယ် This country is known for its festivals. This country is known for its festivals. ဒီအရှုပ်ထုတ်ကမင်းနဲ့ဆက်ဆက်နေမယ်ထင်တယ် I think this mess is related to you. I think this mess is related to you. မင်းကောင်းကြိုက်တာကစိတ်ဖိစီးရနဲ့ဆက်ဆက်နေတယ် Your headache is related to stress. Your headache is related to stress. ငါဘိုက်အောင်နာကနေ့လယ်စာနဲ့ဆိုင်နေ My stomach ache is related to lunch. My stomach ache is related to lunch. ဒီပြဿနာသူနဲ့ဆက်ဆက်နေသလား Is this problem related to him? Is this problem related to him? ကြာသွားရတာကရင်ကြောပိတ်နေတာနဲ့ဆိုင်နေ The delay is related to heavy traffic. The delay is related to heavy traffic.
ငါအပါအဝင်အားလုံးကိုဖိတ်ထားတယ် Everyone was invited including me Everyone was invited including me အခွန်အပါအဝင်ကုန်ကျစရိတ်အားလုံးစာလုံလောက်တယ် The price covers all fees including tax The price covers all fees including tax အာလူးကျော်အပါအဝင်မုန့်တွေအများကြီးဝယ်ခဲ့တယ် I bought a lot of snacks including chips I bought a lot of snacks including chips အလုပ်သင်2ယောက်အပါအဝင်ဝန်ထမ်းအသစ်တွေခန့်လိုက်တယ် They hired new staff including 2 interns They hired new staff including 2 interns ခက်တဲ့အပိုင်းတွေအပါအဝင်အားလုံးလုပ်ပြီးသွားပြီ I finished everything including the hard parts I finished everything including the hard partsမေးကြည့်လိုက်တာဘာမှမဖြစ်ပါဘူး It won't hurt to ask It won't hurt to ask ခဏလောက်နားတာဘာမှမဖြစ်ပါဘူး A little rest won't hurt A little rest won't hurt လိုက်မှတ်ထားတာဘာမှမဖြစ်ပါဘူး Taking notes won't hurt Taking notes won't hurt အကူအညီတောင်းကြည့်လိုက်တာဘာမှမဖြစ်ပါဘူး Asking for help won't hurt Asking for help won't hurt နောက်တစ်ခေါက်ထပ်စစ်ကြည့်လိုက်တာဘာမှမဖြစ်ပါဘူး It won't hurt to double check It won't hurt to double check မင်းကိုမထိခိုက်စေချင်လို့ငါပြောနေတာ I'm saying this because I don't want you to get hurt I'm saying this because I don't want you to get hurt မင်းကိုအလေးထားလို့ငါပြောနေတာ I'm saying this because I care about you I'm saying this because I care about you မင်းနောင်တရမှာဆိုလို့ငါပြောနေတာ I'm saying this because I don't want you to regret it I'm saying this because I don't want you to regret it ထောက်ပြမဲ့သူတယောက်တော့ရှိရမှာမို့ငါပြောနေတာ I'm saying this because someone has to point it out I'm saying this because someone has to point it out နောက်မှပြဿနာတက်လာနိုင်လို့ငါပြောနေတာ I'm saying this because it could cause a problem later I'm saying this because it could cause a problem later